あ、ですです。おはようございます。中村ゆき子です。私はキャップのメンバーで、キャップというのはですね、神戸にあるアートのグループなのですが、この度ですね、六甲ミーツアート芸術散歩という神戸で開催されているアートフェスティバルに、招待作家として、招待されました。そしてスカイビラ地域にある、使われていなかった古い六甲スカイビラ迎賓館という建物を一棟丸ごと、総勢20数名のアーティストが展示をしております。この作業に関わった人数は合計含めると50人ぐらいになるのではないでしょうか。私はですね、ですです。あーあ、失礼いたしました。で、六甲スカイビラ地域にあるイカスビラという建物で、今日は柴山美咲さんの作品から配信させていただきます。柴山美咲さんは、えー毎週水曜日ですね、こちらで公開制作をして、どんどん作品が変化していくという、制作をされております。作品のタイトルが満天の言葉 A Sky Full of Words、配信中、美咲さんは柴山さんは制作をしてくださるということですので、今日はちょっと楽しい感じになります。この配信見ておられる方がいたら、コメントいただけると嬉しいです。Hi, my name is Yukiko Nakamura. I'm a member of CAP. CAP is an art group in Kobe, and we are invited for the art festival in my town, which is called Rocco Meets Art. And we exhibit entire hotel, which is abandoned for 10 years, and over 22 artists are more than 20 artists are exhibiting, and then entirely 50 people maybe in, like oops, worked to create this entire hotel to artwork. And I do live streaming every Wednesday morning from different artist room and sometime in weekend. And if you are watching this live streaming, please give us a comment. Thank you. And today's artist is Misaki Shibayama. The title is Sky Full of Words.
Mekeza nekutienda bangwe Zimbabwe. Warikuramba waka batisisa chinyakare nechikazavo. Tichiwatienda zikuru nekuti pakurira oruzivo. Rumutinimira wembira. Zimbabweの伝統曲でクザンガという曲をお送りいたしました。本日は、柴山美咲さんのお部屋から配信させていただいております。コメントいただいております。ありがとうございます。大月美子さん、おはようございます。今日もありがとう。こちらこそ、ご視聴いただきありがとうございます。安井千恵さん、おはようございます。聞いていただけました。嬉しいです。山下和也さん、柴山さんがいる。そうなんです。滞在制作中の柴山さんのお部屋からということで、滞在制作中のライブ配信となっております。Randy McIntosh, beautiful as always. Love the live art edition. Thank you for your comment. Yes, I love doing live streaming from artist room. It's really inspiring. Thanks for the comment. 小川真紀子さん、綺麗な音ありがとうございます。ちょっと途中2回ほどスイッチを間違えてしまって止まってしまったのですが、失礼いたしました。信子森さん、作家もいるやん。そうなんです。滞在制作中の柴山美咲さんでございます。森信子さん、パチパチということで拍手いただきました。ありがとうございます。こちらのライブストリーミング11月23日まで毎週水曜日配信しております。あとこれからですね、週末の朝などの配信も予定おりますので、よろしければ概要欄にございます YouTube チャンネル登録、またイカスビラのですね Twitter、Instagram、登録フォローいただけますと配信時にですねお知らせが参りますので、